Aliansa Mudansa ba Progresu kontinua hala'o konsolidasaun iha suku Suai Loro, postu administrativu Suai Vila, munisípiu Covalima, hodi prepara an ba hasoru eleisaun antesipada. AMP ida de'it, AMP nia luta ba povu nia moris di'ak. Liuhusi maun Xanana, maun Taur ho ha'u rasik. Tau partidu tolu nia hanoin, ida ne'ebé mak atu serví povu no nasaun. Ba ha'u-nia fuan ho laran mós, ha'u la haree ba kargu, ha'u la haree ba osan, ha'u la haree ba projetu. Ha'u só haree de'it ba maun na'in-rua nia luta. Se ha'u haree buat hanesan ne'ebé mak ema ko'alia karik, ha'u la mai AMP. Ho Fretilin forma tiha ona. Kargu ema fó. Saida tan ema la fó, buat hotu ema fó kompletu. Mas la hanoin to'o ona ba. Dehan hadomi maun na'in-rua mak hanesan osan mutin no mean. Iha konsolidasaun ne'e hala'o mós tomada de pose ba estrutura suku Suai Loro nian, no hetan afiliasaun husi militante Partidu Demokrátiku mai iha AMP liuhusi Partidu KHUNTO. Iha ne'e ha'u mós hakarak deklara tan dehan katak afiliasaun ne'e la'ós ha'u mesak, maibé iha ha'u-nia kotuk afiliasaun husi Partidu Demokrátiku, oras daudaun lista iha ha'u-nia liman, família 40 resin mak afilia ona mai AMP, i iha lista 40 resin ne'e iha kotuk sei iha tan, maibé ida ne'ebé mak ami rekolla ona kartaun eleitorál hodi halo afiliasaun ne'e, família 41. Ida ne'e mak ha'u-nia deklarasaun. Marka prezensa iha serimónia ne'e mak lideransa másimu Aliansa Mudansa ba Progresu nian, José dos Santos Naimori Bucar, konselleiru másimu Partidu KHUNTO, no akompaña mós ho reprezentante kuadrus nasionál PLP no Partidu CNRT nian. Ekipa kobertura AMP.